Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari Lima, 19 hari bulan 11. Begulai enggau aku, Bumawin, kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Orang ti bedagang sereta ngambi untung ari buah sawit tauka nyadi kartel sawit, lesen sida deka ditarit. Sapit Menteri Kebun Bedana Besai enggau Komoditi Datuk Willie Mongin madah ke Opis Menteri enggau Opis Minyak Sawit Malaysia MPOB enda kakang ati ngeletak atur ti berat enti sida nya ditemu ngereja pengawa nya. Datuk Willie madah pengawa nya di Sarawak udah ditemu bisi nyadi di Bintulu enggau Sibu ke alai orang ke ngereja pengawa nya mega udah dituku. Iya mansut ke jaku tu ba pengawa alai bejadi tabak Palan Timbang Koperasi Penanaman Kelapa Sawit Mampan KPSM Pelilih Serian ba Kampung Sabun Simunjan. Iya mega ngelalau raban orang ti bedagang buah sawit enda meli buah sawit tandan ari orang ti enda ulih nunjukka bukti ti bisi ngembuan kebun sawit tauka buah sawit ke bedau mansau. Tu dikena nyaga orang ke bekebun mit ngati kediri sereta industri sawit. Ngenang KPSM, iya madah ke naka kediatu 69 koperasi udah ditumbuh di serata Malaysia nyengkaum 27 di Sabah enggau 18 di Sarawak. Orang bekebun mit sawit ngati kediri diperansang enggau masuk KPSM ngambi bulih mayuh macham penguntung bala nyual sawit enggau rega ti tinggi agi enggau bulih input nanam sawit enggau rega ti jauh murah. Opis Bomba Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak ba ikas ketinggi nyedia kediri dikena mantu ngelancar ke pengawa bepilih besai Kaunsil Negeri PRU DUN Sarawak ti deka datai. Direktor JBPM Sarawak Datuk Khirudin Rahman madah opis tu nyedia kediri ba mayuh bengkah pengawa nyengkaum program latih enggau prosedur operasi standard ke endang bisi dikena ngangkat ke pengarap ati mensia mayuh pasal pengelikun sida lebuh ti bejalai ke tanggung pengawa nyadi pengundi ba pengawa bepilih tu ila. JBPM Sarawak ngembuan raban bomba ti chukup kelimpah ari dibantu bomba bantu, sukarela sereta bomba komuniti enggau logistik ti dikena bejalai ke pengawa ba lebih 3,600 buah palan alai ngundi di serata Sarawak. Sida mega meri latih ngagai bala kontraktor ti dipilih Opis Pengawa Bepilih endur bejalai ke pengawa sanitasi ba palan alai ngundi dikena nentuka palan nya nadai agi igi penyakit COVID-19. Datuk Khirudin mansut ke jaku tu ba aum pengarang berita pasal kesiapsiagaan JPBM napi PRU DUN Sarawak di Kuching. Parti Rakyat Sarawak PRS sudah nganjung 3 itik nama ngagai Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngambil ke diperunding nyadi calon berdiri ke Sitak DUN Baleh ba PRU DUN Sarawak ke-12. Tuai Pampang Nembiak Parti Rakyat Sarawak PRS Datuk Snowdan Lawan madah ke PRS dia tu agi nganti pemutus ari Kepala Menteri ke mega Chairman Gabungan Parti Sarawak GPS endur nentu ke calon ke berdiri ba sitak nya ila. Ia ke mega Menteri Muda Nembiak Lumba Ngau Main percaya Kepala Menteri ngembuan cara endur nentu ke calon ti ulih menang ba sitaknya. Taja pihak nak ngira siapa ke dipilih ila, perkara ke berguna benar ianya sukung ari semua kaban parti. So, saya sarankan kepada semua penyokong-penyokong sama tak kira siapa di Baleh, whoever yang dipilih akan menjadi calon Baleh must give full support to him. To this person lah. So it's a him lah. Be it him or her, doesn't matter. Berjaku ngagai pengarang berita di Sibu, ia bisi benar pengarap ke alai PRS nadai napik sebarang penanggul ngetan ke Sitak Baleh. Ia madah orang di Baleh berguna ke sikut tuai ti manah serta ulih nampung projek pemansang ke dibaik niang Tan Sri Dr. James Masing. Sitak DUN Baleh diatu kusung udah penyandangnya Tan Sri Dr. James Jemun Masing nadai kena 31 hari bulan 10 tu tadi. Kenyau yang ditumbuh ba tahun 2017, Gerempung Unifor udah nyerah ke 165 juta ringgit agi belanja lalu ia ke pemadu baru ianya 2.76 juta ringgit udah diberi ngagai 23 buah sekolah mubalik di bagi menua Sibu, Mukah ngau Serikai. Menteri Muda Nembiak Lumba Ngau Main Datuk Snowdan Lawan madah ke bantu ari Unifor ianya bantu ari Perintah Menua Sarawak dikena mantu rumah sembiang ngau sekolah mubalik di menua tu nyengkau menyeruri tauka ngagak begunan baru. Sekiranya kalau saya bantu sekolah, dia betulkan saya adakah itu juga satu kesalahan? Tidak. I'm helping the school memberi kepada PIBG, membina balai dewan sekolah melalui peruntukan saya RTP lah. RTP sama juga, same thing. Nyalai jakut tuduh hari sekedar orang ti madah ke perintah menua nguji nagang ngau masuk campur ba atur rumah sembiang ngau sekolah mubalik di menua tu nya endak betul. Kebuah alai pia laban tu ulih dipeda ari agih belanja ti disediaka Unifor ngagai pengari rayat baka Projek Min Menua Pesisir, MRP, enggau Projek Transformasi Menua Pesisir, RTP. Iya mansutka jaku tu udah ti nyerahka bantu nya ngagai pengari sekula ke bekaul ba Dewan SMK Sacred Heart di Sibu. Berebak nya sekeda kepala pengajar ke ditanya pengarang berita madahka agih belanja nya deka dikena enggau manah ke pengelantang bala nembiak. Bagi tujuan penyediaan infrastruktur, kemudahan-kemudahan di sekolah dan juga bagi penyediaan peralatan-peralatan bagi tujuan pembelajaran anak-anak di sekolah lah. Yang paling penting saya tengok ialah untuk peralatan ICT yang mana sekarang ini sangat diperlukan oleh murid-murid. Okay, dengan adanya dana ini nanti bolehlah sedikit ya, untuk membantu kami menyediakan peralatan-peralatan ICT di sekolah. Ya. Sekiranya lah PDPR ini nanti masih diteruskan. Sekula ke nerima agih belanjanya patut nganjur report pasal gaya projek ke dipejalai ngena agih belanjanya. 2,000 dos penggalak vaksin COVID-19 disediakan di Limbang dalam tempoh 4 hari berengkah hari Saritu nyentuk ke hari 1 minggu baru. Kepala Bak Palan Meri Vaksin PPV Pelilih Limbang, Dr. Nur Atika Osman, madahka pengawal meri booster dosnya ngena cara datai terus ngagai PPV Stadium Tertutup Limbang tang patut nitih ke atur ke udah diletak. Buat masa sekarang, kita memberi keutamaan kepada beberapa golongan. Yang pertama adalah golongan barisan hadapan, petugas barisan hadapan. Yang kedua, golongan yang berusia 40 tahun ke atas yang ada penyakit kronik ataupun yang tidak ada penyakit kronik. And then yang ketiga adalah golongan 18 tahun ke atas yang hanya ada penyakit kronik sahaja. Dr. Atika madah perkara keberguna benar ti patut ditemu mensia mayuh ianya vaksin dos ketiga seminat diberi nitih ke atur ke udah diletak nyengkau mari bulan ngambil dos kedua COVID-19. Maksud kerja tu ngagai pengarang berita bab PPV Stadium Tertutup Limbang, Dr. Atika merangsang raban orang ke patut nerima dos penggalak tau ngenatai ke diri berengkah ari pukul 8 pagi nyentuk ke pukul 3 ngalih hari. Upis Menteri Pengerai netap ke dos ketiga seminat diberi sepengudah 6 bulan nerima vaksin bangsa Pfizer lalu 3 bulan ngagai penerima vaksin Sinovac. Berbangunnya raban orang ke nerima dos ketiga nyukung program tu. Selepas saya menerima vaksin booster ni, saya tak ada merasa apa-apa. Jadi kepada orang ramai yang belum menerima vaksin atau usah takut dan ianya selamat. Sebab saya juga salah seorang daripada yang ada penyakit kencing manis dan tinggi darah lah. Jadi oleh sebab itu saya sangat gembira dapat menerima vaksin COVID booster ini. Program kesama megak dekat diatur kena 23 nyentuk ke 25 hari bulan 11 tu bak Dewan Masyarakat Medamit. Projek ngagak jalai tar ti bersambung ke ngau menua Enciap di Pantuk bagi menua Sri Aman dia tu benung cakah dikerja. Jalai ti boleh 4.2 kilometernya dekat bersambung ke menua Enciap ngau Selanjan Angkuang. Projek kebungkus kira 2.8 juta ringgitnya diadang tembuk ba ujung tahun 2022 ila. Projek tu ila dekat nyerangkum pengawal nyungkur tanah ba jalai ke Endang Bisik kelimpah hari ngagak 6 itik kelebat. Projeknya sudah diserah penyandang Adun Bukit Begunan Mong Dagang ngagai kontraktor Apin Lamak Kuda. Siko nembiak induk ke umur 16 tahun udah ditan nur mantuk berjalai ke pansiak pasal nemu siko anak mit lelaki ba dalam babas semak jalan mission Song kemari. Kepala Polis Pelilih Song Deputi Superintendent Roni Jalak ke ditanya pengarang berita madah pansiak tumu ngayan ke suspek yang menyadi induk ngagai siko lelaki ke nemu anak mitnya. Kemari, siku ari orang kediau baru masuanya madah ke menyadi induk ia bisik ninga nyawa nembiak mit ba belakang rumah. Seduaya lalu meresa belakang rumah ke alai nemu siku anak mit ti agi bisik darah ba temuni serta dipelabak baru ada. Superintendent Roni madah ke nembiak induknya udah dibaik ngagai hospital ngambil diperubat ngau silik agi. Polis dia tu benung ngigap pangan induknya ke berumur antara 15 atau ke 16 tahun ti dipelabak ke udah ngelari ke diri. Kes tu dekat dipansik di ke Seksyen 317 Kanun Keseksaan ianya nyelalai pengada ngau niat muai anak. Siku lelaki ngau siku induk peranak menua tu ditan bak sebengkau operasi meresa ngenyit ti dipejalai ke unit pemansik penyalah narkotik Indo Upis Polis Pelilih Kuching ke Tegal bisik kaul ngau kes dadah. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Ashmon Bajah ba sebengkah penerang madah, indu enggau lelaki ke beumur 25 enggau 30 taun nya ditan ba Jalai Kuching Bypass BDC Stampin urung pukul 10 malam tadi. Polis bisi nemu dadah bansa syabu berat 7.43 gram lebuh ke meresa biak sandang ke diempu lelaki nya. Lelaki nya mega ditemu bisi bekenaka dadah bansa amfetamin lalu indu nya bisi rikod penyalah lama bekaul enggau dadah. Kes tu deka dipansik nitihka Seksyen 39 A bracket 1 Akta Dadah Berbahaya 1952. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Terus nitihka SOP ti udah diletak nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.